Tutunge representative wa Odon Wagogo. Abanyamakuru kuruga omu bitongore bitarikushushana omuri Burengyerwa Izooba beeteraniire omu disiturikiti ya Kirwanya omwabazyo okugaaniira aha nshonga zitari zimwe na zimwe kandi bashabirwe kwongyera aha mushomo yaabo. Nibakira kubacuuzinga ngu nimuporomotinga opposition kwonka omuntu orikukuhika kigumire kumweshara okuhika ngu atakozire ki? Otakuhikire. So today omu binkwenda ngu tugambeho naitwe twenka tweshwijuma ahi twakuba tushobize tumanye ngu itwe nk'abanyamakuru tushobize aha, ahi twakuba tu broadcastingire ebitakwetagwa tumanye ngu really kikaba kitari kyo kandi ku twakuza kugira value nk'abandi abanyamakuru tukakora gye. But if you must choose to be a journalist n'okwetwa in my view you swear that you are going to inform the public accurately, truthfully and fairly. Obaire ari omugyenyi mukuru kandi ori omujwekyera wa Uganda omu ihanga erya Tanzania, aha niho ahaburiire abanyamakuru obutakoresibwa abarikweyendeza beitu bakorera eihanga ryabo. Pan-Africanism, those should be your guiding principles. This country where I sit, Dar es Salaam, Tanzania, there was a great leader called Mwalimu Nyerere. First of all, he made sure that every Tanzania is a Tanzania and one. He doesn't know his tribe, his religion, or what, but he's a Tanzania and speaks Swahili. And this was not easy. It was a planned and well thought program. Deliberate, consciously planned. And he planted that seed of nationalism. Bongire baagira ngu gavumenti n'obu erikureeta puroguraamu nyingi ez'okwetunguura, beitu abanyamakuru nibashanga oburemeezi omu kuziganyirwamu. Hariho puroguraamu za gavumenti ezi baakubaire nibaba nibabainvorovingamu. Hariyo chances za gavumenti nk'ey'omwami Frank Tumwebaze obu yaaba Minisita wa Puresidensi obu yaakwata abanyamakuru baingi akabacwa rdc. Naitwe tushemereire kuba nitugira opportunity egyo nk'abanyamakuru, nk'abakwinfominga ensi, tukakurabinga n'abandi but hati turi omu mafianism. Abamanywa gye ba MP, abakorera gye manya nanka nibo yagyenda. Tihakiriho kumanya ngu really hariho identified good journalist nakora na media house egi ashemereire kuba naba considered kandi nayappointinga naza omu level endiijo. Ku turikuba nituza omu season y'oburo, orikubeeta nimuba muriho. In fact nimuba nimutweshengyereza. Personally ninkora talk show, political talk show. Nooronda ab'okuhostinga twaba turugire omu karuuru babura. Babura oyeshanga oine aba opposition, for them they are ready all the time. Now hati oyebuuza the other missing link, who should fit it? Is it me the moderator? Politicians nimubiikisa abanyamakuru aha mibaro. Politicians nimubiikisa abanyamakuru aha mibaro. Turiyo nituza turiyo nituhedinga omu season y'obururu. Kwonka very many of us here, God forbid, emirimo neija kurugaho. Twaruga omu kishaka tukashanga hariho yunivasite emwe mushoma eizooba rimwe hati tweguraho ensi yoona yashoma. Nahabwekyo ebi nimbahiga kuba muri omu bya journalism byanyu mwine time. Hariho evening classes, hariho weekend classes, hariho distance learning, hariho learning online, mushome. Omutwe gw'omushomo ogu gubaire guri Abanyamakuru bakakoresa bata ebikwato byabo okurwanirira obusingye bwabo? Gashakwa, Turyamure Apollo.